kita di sini untuk menandakan protes clampdown yang diadakan mengenai protes bersih, perhimpunan bersih. Khasnya pengumuman yang dibuat oleh Home Minister bahawa bersih t-shirt dan semua IGP yang kata all supportive paraphernalia supporting the bersih is haram and illegal, which is completely outrageous. We have a minister making the law on the run tanpa parliamentary sanction, and I think we are here to demonstrate our outrage and support for a peaceful bersih rally for a free, fair elections, which I think is unimaginable, where those wearing t-shirts, Patriot, supportive of UMNO Youth rally, which indicates a violent gathering, and even worse, the Perkasa rally, counter bersih, which is incendiary, inflammatory speeches, threatening another May 13, chaos, telling the Chinese to stay indoors, to stock up food, no action taken, whereas you have this action against the bersih rally. So I think we ask each reps to say a few words. Kapal, Saya ingin sekali lagi kita tegaskan bahawa perhimpunan bersih ini bertujuan untuk berhimpun secara aman untuk menuntut demokrasi. Dalam proses ini, malangnya kita ada pihak yang sepatutnya penguat kuasa tapi tidak mengikut lunan undang-undang, membuat deklarasi yang di luar hak undang-undang, seperti mengumumkan tanda-tanda atau simbol yang kuning yang menyokong bersih ini sebagai haram. Tidak ada asas undang-undang langsung. Dan ramai juga ahli-ahli parlimen dan wakil rakyat dalam menunjukkan sokongan mereka dalam kepada bersih juga ditangkap. Pagi ini YB Gopeng, Lee Boon Chye dan seorang adun lagi dari Simpang Pulai, Chan Ming Kai juga ditahan oleh polis. Sebelum ini Dr. Hatta tadi cuba bawa usul itu, YB Jayakumar telah ditahan. Ini sudah ditahan selama 4 hari. Dalam ini juga bukan saja sebagai penindasan hak asasi, tetapi juga penafian perjalanan tugas kita sebagai wakil rakyat. Itu sebab kita protes sekeras-kerasnya. We strongly protest and outrage with such illegal actions by the police and continuously harassing member of parliament, wakil rakyat, as well as NGOs being harassed and charged without any form of legal basis. Terima kasih. Saya rasa what is happening today and last few days, intimidation and harassment, on the rakyat, and denying the rights of the people to voice out their feeling and show their feeling by arresting and confiscating paraphernalia related to bersih. Malam tadi juga di Stadium Melawati di Shah Alam, cubaan untuk merampas t-shirt ini. Saya rasa ini agak keterlaluan, Dan hari ini kami ahli-ahli parlimen yang memakai tali leher kuning adalah sebagai menunjukkan protes kami terhadap tingkah laku pihak berkuasa yang kami rasa sudah melampaui batas. Semalam intimidation melampau dengan menahan petugas bersih di office mereka, dan memanggil antaranya our national Nobel laureate,
Pak Samad Said, ya, apakah setiap penerima anugerah sastrawan negara ni hanya boleh mengeluarkan sajak-sajak yang membodek kerajaan, memuji-muji kerajaan? Kalau itulah yang kita letakkan imej seorang sastrawan negara, malulah kita, ya. Jadi apa masalahnya dengan Pak Samad untuk meluahkan perasaannya? Sepatutnya sebagai sastrawan negara kita analisiskan sajak itu dan diterjemahkan dalam bentuk usaha-usaha untuk meningkatkan patriotisme kita, bukannya dengan membawa beliau, ya, ke balai untuk disoal siasat dan menakut-nakutkan. Ya, mengenai Dr. Jayakumar, wakil daripada Sungai Siput yang telah ditahan 4 hari masuk 5 hari, saya cuba untuk membawa usul di bawah peraturan 18.1 membincangkan penahanan beliau kerana beliau terhalang melaksanakan tugasnya di dalam dewan dan juga di luar dewan, ya, sejak beberapa hari yang lalu. Beliau bukan calon-calon orang, saya dah sebut semalam, dia ni mengalahkan Sami Velu dulu. Orang punya marah kat BN, memenangkan dia dan dia telah melaksanakan tugas dengan baik. Jadi dia disiasat, kita akui. Saya menghormati keputusan speaker menolak, kerana dia siasat ke, tetapi kita nak bincang, ya, usaha menghalang beliau untuk berperanan di dalam Dewan Rakyat. Tetapi oleh kerana ditolak, kita berasa duka cita atas apa yang berlaku terhadap beliau. Kita harap, ya, keadilan diberikan dengan segera pada beliau. Semalam juga kita telah mengumumkan maklumat mengenai pencetakan stiker kuning, ya, yang mengajak kepada tindakan-tindakan kasar atas nama bersih, warna bersih, tetapi dengan kata-kata yang dilihat provokatif, ya, mengajak menombangkan kerajaan. Kenapa kita tidak boleh buat macam Libya? Saya rasa ini adalah usaha jahat pihak tertentu untuk memberikan imej yang kotor kepada bersih, dan kita disown, ya, we disown this kind of cyber, and we strongly protest any effort to sabotage, this effort, and we deny doing that, and we denounce this as a very bad dirty tactic, ya, nak mengelirukan rakyat. Dan kalau kita jumpa, kita akan cuba lupuskan dengan segera, dan kita sedang cari sudut-sudut undang-undang untuk mengambil tindakan kepada pihak yang mencetak benda-benda ini. Terima kasih. As a result of what has been announced by the Home Minister and followed up this morning by the IGP, we strongly condemn the actions of the police in coming down hard on anyone wearing yellow and having any indication of Berkshire on it. In fact, in Sungai Siput yesterday, members of the DAP were made to strip, to take out the apparel they were wearing, Berkshire t-shirts, and even in fact singlets of the DAP singlets also, where they were asked to take off. The red colour Ubah t-shirts. Red color Ubah t-shirts. And also Cardilan strip, yeah. also State Assembly members. That was because of the yellow. Yeah. That was because of Bersih t-shirt. The police must be prepared to answer for whatever they are doing in court. And that applies equally to the IGP and the Home Minister. There is no doubt in my mind that what they are doing is not supported by law. And we will take action in court in respect of any incident where there is trespass to the person of any citizen wearing yellow apparel, or for that matter any apparel which the police direct that it be removed in public. I think the conduct of the police is outrageous, and we intend to take action. I think the necessary action will be taken. Of course, it will be action in court, and I think perhaps this should be a warning to the
authorities concerned to cease and desist from further carrying out the actions they had in the last few days. Elaborate more on what kind of law action? Legal action? Well, a declaration from the court, for example, in respect of what is going on is unlawful, unsupported by law. And also action against the police for trespass to the person. I mean, to direct someone, take out his singlet, I think it's a very serious matter. And I think it was, they were forced to do it in public, in Sungai Sipur just today. Would that be an injunction first? No injunction, of course, here will be a declaration and followed up by, of course, whoever has been subjected to such emulation, they have their rights in court. When action for damages against the authorities concerned. We will look into all these incidents and see what action ought to be taken, and there is no doubt in my mind that action can be taken, and it will be taken in due course. This is an irrational attack of xanthophobia, Xanthophobia, an irrational fear of the yellow. When is the Home Minister and IGP going to announce yellow as a illegal color? And that will be an act of disloyalty, of course. Yeah. Huh? Our traffic light go haywire.